Bonjour, une vidéo aujourd'hui pour comment j'affûte mes couteaux et avec quoi, mes couteaux suisses surtout, et même les Letterman au cas où quoi. J'utilise un outil très simple, c'est le Lansky Croc de luxe, voilà, qui est ici. Il y a 4 barres en céramique, des fines et des moins fines. Moi j'utilise que les moins fines, j'utilise l'angle à 20 degrés qui est ici. Voilà, je vous fais une petite démonstration. Hein. Donc, un couteau qui coupe très bien. Hein. Hop. Donc, je casse le fil. On va voir si ça coupe encore. Carrément plus. Voilà. Donc, on est parti pour la démo. Allez. Donc, il faut faire descendre simplement la lame sur les barres, sans appuyer. On va vérifier un peu, voir où ça en est. Ah, ça commence. Donc il faut le faire encore un peu, hein. On continue. Cet appareil là, ça coûte pas cher, ça coûte une trentaine d'euros à peu près, et je le trouve vraiment pratique quoi. J'affûte tous les Victorinox avec les Letterman, et ça marche vraiment bien. On reprend une autre feuille. Regardez. Comme pas d'histoire, hein. On peut même faire la petite lame si on veut. On va faire l'essai avec la petite. Il faut prendre un peu son temps, hein. C'est pas très long, il faut faire une vingtaine ou une quarantaine de passes à peu près. Mais ça reste efficace, c'est très facile à nettoyer aussi. Ouais. Hop. Je fais aussi mes Letterman que je venais de faire juste avant, regardez, hein, ça marche aussi très bien avec les Letterman. Voilà. Avec mon C2, pareil, hein. Il y a un petit chip peut-être sur la lame encore. Voilà, ça marche très bien. Il n'y a rien à dire, c'est un bon produit. Donc il est composé aussi donc les 4 barres. Hein. Ça c'est pour finir, fignoler. Pour les ranger, on les range dans les trous ici. Hop. Voilà. Un angle à 25, un angle à 20. Très simple, hein. Voilà, puis il n'y a rien à dire quoi. Trentaine d'euros. Je sais pas si on le voit bien, mais ça abîme pas du tout les lames. Regardez. Donc ça les marque pas. Peut-être pour le gros aussi, à voir. Voilà. C'est un petit outil que je recommande à tout le monde, quoi. Voilà, il est très simple et très facile à utiliser. Voilà, je vous remercie d'avoir regardé. À bientôt.